mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopilira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kulikonse kumene muli mu tsiku la lero pa programu ina kudza Bible langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu programu iyi mu tsiku la lero mukhalanso ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje pa class pamene tifunika kuphunzira zambiri zokhudzana ndi mawu a Mulungu kuchokera mu buku lopatulika ili Bible. Kwa amene programu idakhala kuitsatira bwino mwina tikudziwa kunena kuti kodi programu imene yangotha kumene tinakhala titaphunzirapo chani zimene zingathandizire mu athu a Chikhristu, ndipo mwinanso ambiri lero tikudziwa kuti tiphunzirapo chani. Mu programu imene yangotha kumene makamaka tinaphunzirako za nkhani yokhudzana ndi buku la 1 Akorinto. Tinaona kunena kuti buku la 1 Akorinto ndi buku limene Paulo analilemba makamaka pofuna kuthana ndi mavuto amene anali mu Akorinto, ku mpingo umene unali ku Korinto kumeneko makamaka ku Gilisi. Tinaphunzirako zambiri maka pamene tinaona kunena kuti kuyambira chapter 1 lekeza chapter 4 mulembi adawudzudzula mpingo wa Korinto chifukwa cha magawano amene anali pakati pawo. Ndipo tinaona kuti mu chapter 5 adawauza za nkhani yokhudzana ndi chigololo, kuti kumeneko kunali chigololo mu mpingo, ndipo adawauza zimene mpingo ukuyenera kuchita pa nkhani ya munthu amene akuchita chigololo. Ndipo mu chapter 6 adawalangiza makamaka zokhudzana ndi milandu imene inali kumeneko ku Korinto, zimene zimaoneka kunena kuti Akhristu amataka yambana milandu amatengera ku bwalo kumene amaweruzidwa ndi anthu osapembedza. Choncho mulembi wa buku la Korinto adalankhula motsutsana nawo pa chinthu chimene chosakhala bwino chimene amachita ndi kuwaonekera kunena kuti njira yolondola imene kuti ikhale iti. Mwinanso imene tinayiphunziranso mu tsiku limene pamene tidafotokozapo za mmene njira yolondola imene munthu umayenera kutsata pamene mnzako wakulakwira, imene Yesu Khristu adayipereka mu buku la Mateyu chapter 18 mu verse yake 15 kulekeza verse yake 17, kuti ukuyenera kuti ukamfikire mnzako mukambirane anthu awiri zikavuta utengeko mboni, akapanda kumvetsa pali mboni itengere milandu ija ku mpingo kuthandizeni, osati ngothamangira nkhani yokuitenga kuti mukaweruzidwe ndi anthu akunja. Mulembi wa buku li mozidwa ndi Mulungu zimenezo anatsutsa, ndipo tinaphunzirapo ino ndine tiwena kuti tikasinthe mu machitidwe athu pa zinthu ngati zimenezo. Ndipo mu chapter 7 mulembi adafotokozako makamaka zokhudzana ndi nkhani ya banja. Chapter 7 anakamba kwambiri makamaka zokhudzana ndi nkhani ya banja, ndipo ndikukhulupirira kuti tinaphunzirako zambiri zimene mwina zidakwanitsa kutisuntha, tidakwanitsapo kuphunziranso kuchokera pa chapter imene chija cha number 7 chimene chidafotokozanso nthu bwino kwambiri za nkhani yokhuza banja, kuti banja loyenera pamaso pa Mulungu limenera kuti likakhale motani. Kodi ndi la akazi awiri ndi mwamuna mmodzi? Kodi ndi la amuna awiri ndi mkazi mmodzi? Kodi ndi la amuna okhaokha kapena ndi la akazi okhaokha? Tidaona ndio pamene paja mulembi adafotokoza kuti ndi mwamuna mmodzi komanso mkazi mmodzi, osati mkazi mmodzi amuna awiri kapena amuna awiri mkazi mmodzi ayi, kapena mwamuna mmodzi akazi awiri. Zimenezo mulembi adanena kunena kuti ayi. Choncho ngati zinthu zingamachitika choncho tikadziwa kuti kumene chimenecho ndi chigololo. Ndipo tikabwera mu chapter chake cha number 8 mulembi adafotokoza kwambiri makamaka zokhudzana ndi nyama zimene anthu amapereka nsembe kwa mafano, kunena kuti Akhristu akuyenera kutani. Pophunzitsa mu chapter imene cha number 8 adawauza ndithu kuti ndi zinthu zimene Khristu sakuyenera kumadya makamaka pofuna kusamalira Khristu amene alochepa mu chikhulupiriro. Ndipo mu chapter ya number 9 mulembi adafotokozako makamaka zokhudzana ndi kuthandiza atsogoleri pa mpingo mu buku la 1 Akorinto zimene tinaziphunzirakonso zambiri. Ndipo mu chapter 10 mulembi wa buku la 1 Akorinto adafotokozakonso makamaka zokhudzana ndi ana Israeli mmene adakhalira. Ndipo mu chapter 11 kuyambira mu verse yake analekeza 16 anafotokoza kwambiri zokhudzana ndi kufunda kumutu. Ndipo kuyambira mu chapter yake cha 17 kulekeza 22 anafotokozako makamaka ndi machitidwe a mgonero a Ambuye koma osayenera. Ndipo kuyambira mu verse yake 23 kulekeza verse yake 26 anafotokozako za mmene mgonero a Ambuye uyenera kuchitidwira. Ndipo kuyambira mu verse yake ya 27 kulekeza verse yake 34 anafotokozako kunena kuti kodi munthu akuyenera adziyang'ana ziti asadafike ku nthawi ya mgonero, pamene anafotokoza kuti munthu akuyenera kuti adziyese yekha, adziyang'ana kaya kunena kuti kodi machitidwe a mgonero ndifuna kuchita oyenerera potengera ndi mmene malemba amaphunzitsira. Zimenezo ndi zimene
malemba adafotokoza makamaka ambiri sisokonezeke dzese pamene paja ndi nkhani yamalandidwe ndi nkhani ziwiri zosiyana chingakhala anthu ena akumaphunzitsa molakwitsa amafuna kuti zidzifanana noti moona munthu akuyenera apange mayitanidwe pofuna pokhala kuti akuyandikira mgonero zimene ndi zosenera makamaka pa malemba zinthu zimenezo sizikugwirizana ayi. Ndipo mu chapter 12 kuelekeza mu chapter 14 tinaphunzirapo kunena kuti adafotokoza makamaka zokhuzana ndi mphatso za Mzimu Woyera. Chapter 12 verse 8 kuelekeza 10 anatchulako mphatso 9 za Mzimu Woyera. Chapter 13 anafotokozako makamaka za kuti kodi mphatso za Mzimu Woyera zimene zizikhala nthawi itali bwanji. Adanena kuti pamene changwiro chafika mphatso zonse zinatani kodi zidzasiya. Ndipo munkuphunzira kwathu tinaona kuti ndipo changwiro chidafikadi mu nthawi ino chifukwa changwirocho ndicho mawu a Mulungu. Ndipo mu chapter 14 adakamba makamaka zokakhazikika mu chikondi. Ndipo chapter 15 anafotokoza zokhuzana ndi kuuka kwa akufa. Chapter 16 akambako makamaka nkhani yokhuzana ndi chopereka. Adakambako makamaka zokhuzana ndi kulimbikitsa Khristu amene dawana mu chapter 16 verse yake ya 13 ndi 14 komanso ndi zamalawirano zina ndi zina. Ndipo tikachika mbuli imene la 1 Akorinto lero timafunika tikafikeso mbuli imene la 2 Akorinto. Mulemba botha Akorinto ndi Paulo emwe uja mmenenso analemba nkhani zosiyanasiyana. Ndipo buli imene la 2 Akorinto limaonetsa kunena kuti lidalembedwa potsatira buku la 1 Akorinto. Patangotha nthawi yochepa chilembedwe buku la 1 Akorinto ndi pamene analemba buli imene la 2 Akorinto. Ndi buku limene Akhristu ambiri silimakonda kuliwerenga limenenso muli nkhani zambiri zimene ndine tingasunthike nazo mu moyo wathu. Mulembi ndi yemweyo, anthu amene amalembera ndi anthu ake omwewo. Ndipo tikamaona buku limene la 1 Akorinto lili ndi machapters okwana 13 ndipo machapters 9 oyambirira abuku limene la 1 Akorinto amayamikira Khristu aku Korinto makamaka chifukwa chonena kuti anasintha pa makhalidwe awo amene anawadzudzula apoyamba paja. Tikudziwa zoti mu buku la 1 Akorinto adakamba kwambiri zokhuzana ndi mavuto amene Khristu amachita. Ndiye atawadzudzula zimaonera kuti Khristu amene anasintha. Now mu 2 Akorinto mu machapter 9 oyambirira 2 Akorinto mulembi akuyamikira Khristu amene makamaka chifukwa cha khalidwe labwino limene aonetsa pakusintha atadzudzulidwa zokhuzana ndi makhalidwe awo. Ndipo mu machapter 4 omalizira timaona kunena kuti Paulo amadzudzula anthu ena awo amene amaphunzitsa zonama mu mpingo umenewu umene unali ku Korinto. Amaphunzitsa zonama zanji. Alipo anthu ambiri amene amaphunzitsa mu mpingo umene wa Korinto kumaphunzitsa ndi kumatsutsa kunena kuti Paulo anali mtumwi. Ndipo iyeyo Paulo polemba kalata ameneyu amasonyezera ndithu kuti iyeyo ndiye mtumwi wa Khristuyo. Ndipo adakambako zinthu zambiri mwina zimene tikhaso tikuziona tikamawerenga buku limeneli la 1 Akorinto. Ndipo tikayambenso kuona mu buku makamaka buku limene la 2 Akorinto. Ndipo choncho tikayambeni kuona kuti mu buku limene la 2 Akorinto chapter yake cha 1 anafotokozapo zotani. Chapter 1 cha buku limeneli la 1 Akorinto tikamuwerenga mu verse yake 1 ndi verse yake 2 mulemba anangodzinena yekha iyeyo kunena kuti ndi ndani kodi ndi mtumwi Paulo. Anangodzinena yekha kuti iye ndi mtumwi Paulo ndipo adanenanso kunena kuti amalembera anthu ati kalata imene kunena amalembera Khristu amenewa amene anali ku Korinto. Ndipo tikamuwerenga kuyambira mu verse yake ya 3 kuelekeza verse yake 7 timaona kunena kuti Paulo amayamikira Khristu maka chifukwa cha matonthozo kapena chilimbikitso chimene chilimbikitso pa iwo komanso Akhristu ena. Amayamikira chifukwa cha matonthozo kapena chilimbikitso cha pa iwo komanso anthu ena. Paulo amalimbikitsika bwanji kapena amatonthozedwa bwanji mwa Akhristu amenewo. Pamene anawalangiza mu kalata yoyamba uja Akhristu amene wawo atasintha. Pamene Akhristu amene mu kalata yoyamba uja anachita zinthu zosakhala bwino zidamulilitsa Paulo zidamukhudza mu mtima. Now mu kalata namba 2 akufotokoza kunena kuti iye akulimbikitsika kapena akutonthozedwa chifukwa chonena kuti wamva kunena kuti Akhristu atani kodi asintha makhalidwe awo. Ndi zimene anazikamba makamaka mu buku limene la chapter la 2 Akorinto chapter 3 kulekeza mu chapter 1 kuyambira verse yake ya 3 kulekeza mu verse yake ya 7. Ndipo tikachoka mu buku limene la 1 Akorinto la 2 Akorinto chapter 1 zimafunikiranso kuti tikafikeso mu buku limene la 2 la Akorinto chapter 2. Akorinto chapter 2. 2 Akorinto chapter 2. Tikamuona 2 Akorinto chapter 2 makamaka nkhani zimene zimapezeka pamene papa ndizonena kuti kuyambira mu verse yake 2 kulekeza mu verse yake 3 kulekeza mu verse yake 11 Paulo amayamikira mpingo wa Khristu umene unali ku Korinto pa ntchito yabwino imene unagwira. Unagwira ntchito yabwino motani? Unamuthandizira m'bale uja amene anali kuchita chigololo udamuyika pa discipline. M'bale uja atakidwa pa discipline zinapezeka kuti kodi anabwereranso mu mpingo muja. Tsono Paulo pakumva chinthu ichi
adachiona kuti nchofunikira kwambiri onena kuti akayamikira Khristu amenewa makamaka pa zinthu zabwino zimene wachita mpingo umenewu wa ku Akorinto. Ndipo ndi chifukwa chakenso timaona kunena kuti mu verse yake 17 anafotokoza nthu bwino kunena kuti sitili ngati ambiri ife akuchita nawo chani, akuchita nawo malonda mawu a Mulungu. Atatha kuwalimbikitsa, atatha makamaka kufotokoza kunena kuti alosangalala foti munthu jothandizidwa, anazalankhulira mawu amenewo. Zimene mwina pakungomva mawu amene adawalankhulira kunena kuti alokondwere foti munthu jamuthandiza, inonso ndine tikene tikatengepo phunziro kwambiri umenepo lonena kuti nthawi zonse munthu kuyetsedwa kumpingo sitimakha kuti kumuda, koma timakha kuti kumukonda tofuna kuti akasinda mkaganizidwe kake. Ndicho ngene kuti akasinda mkaganizidwe kake akapitirizenso kuyanjana ndi Mulungu tidzamulandire mu mpingo. Nkhani sonena kuti Mkhristu akile zosakhala bwino, mpingo mwamwe sitha kumudzudzula, sakusintha, mwamuchotsa. Ndiye pokhala kuti mwamuchotsa mu mpingo mungozimva kunena kuti amene ujo latalapa kuno sadzataninso sadzabweranso. Nkhani yake si choncho. Lingalirani za munthu uyu amene atachotsedwa mu mpingo ndi kulapa mpingo odamulandiranso. Inunso ndine ngati mpingo tiwena tidzipanga zinthu zimenezi makamaka kumalandira Akhristu awo amene alapa machimo awo. Mu verse yake 17 tikuona kunena kuti Paulo adawuza ndithu Akhristu amene onena kuti pakuti ife sitili ngati ambiriwo, sitili monga ambiriwo akuchita nawo chani kodi, akuchita nawo mawu a Mulungu. Kuchokera mu limene la 2 Korinto chapter 2 mu verse yake 17, sitili ngati ambiriwo akuchita nawo malonda mawu a Mulungu. Anthu ambiri kodi malonda ngachita nawo mawu a Mulungu motani? Munthu akazochita nawo malonda mawu a Mulungu makamaka polalikira zosemphana ndi zimene mawu a Mulungu amanena pofuna kusangalatsa anthu amene amamuthandiza. Iyi ndi njiraso ina imene anthu amachita nawo malonda mawu a Mulungu makamaka kokulu pano pa dziko lapansi. Timadzozona kuti chiona adi chikunena ichi, koma ife timakakhoretsa pofuna kusangalatsa mwina anthu amene anatilemba ntchito, kapena mwina pofuna kusangalatsa anthu amene amatithandiza, ife ndikumwakarani kodi ndikumakapanga zinthu zina. Mawu a Mulungu sitifuna kuti tizichita nawo malonda ayi. Zinthu zimafuna kuti tizichita potengera ndi mmene malemba amanenera, osati kumachita malonda ndi mmene mawu a Mulungu amachitira. Talingalirani kunena kodi panopa mpingo kuyenda motani. Pala anthu amene akuchita nawo malonda mawu a Mulungu, kodi mukuchita nawo malonda mawu a Mulungu? Ngati mukuchita nawo malonda mawu a Mulungu ndi nthu yofunika kwambiri mawu ngosintha, chifukwa kuti chinthu chimenecho mawu a Mulungu amadana nacho. Choncho ndi zofunika kunena kuti ngati mpingo tizichita zinthu zokhazo zimene zokomera Mulungu, zimene tikazichita pamene pa zonse Mulungu adzakonetsa kutipatsa ife moyo osatha. Ndipo ndi nthu yofunikanso makamaka kuti tikabwerenso m'buku limene la 2 Korinto pamene tikaphunzireponso za mbiri. Makamaka tikabwera m'buku limene la 2 Korinto chapter 5 kuyambira verse yake ya 1 lekeza verse yake 8 adaphunzitsa kwambiri makamaka zokhudzana ndi kuuka kwa akufa. Tikabwera mu chapter yake ya namba 5 imene kuyambira verse yake 9 kukalekeza mu verse yake 11 anafotokoza kwambiri makamaka zokhudzana ndi chiweruzo kuti chiweruzo chidzakhala motani. Ndifukwa chake timabwera m'buku limene la 2 Korinto chapter 5 mu verse yake 10 analemba mawu akunena kuti pakuti ife tonse tiyenera kuonetsedwa ku mpando wachifumu wa kuweruza wa Khristu. Yense alandire zochita mthupi monga momwe anachita, kapena machimo, kapena chabwino, kapena choyipa. Malemba apa alikufotokoza ndithu kunena kuti tonsefe anthu timenera kuti tionetsedwe kuyani kodi, tidzayenera kuti tidzaonetsedwe ku mpando wachifumu kuti aliyense adzalandire motenga ndi mmene anachita mthupi, mwina zabwino kapenanso zotani kodi, kapena zoyipa. Zimene zimene mawu a Mulungu amanena. Kodi machitidwe anu mumachita zabwino kapena mumachita zoyipa? Kodi muli kuganiza kunena kuti pamene Mulungu adzabwera kudzaweruza dziko lapansi, kodi inuyo mudzalandira mphoto motani? Muli kuchita zabwino kodi kapena muli kuchita zinthu zosakhala bwino? Mawu a Mulungu akupitiriza kutsimikiza ndithu kunena kuti munthu aliyense adzalandira mphoto potengera ndi mmene iyeyo wachitira pano pa dziko lapansi. Pokhala kuti ino ndine tili Akhristu, tiye tidzisakasakani makamaka kuchita zinthu zabwino kunena kuti tidzalandire mphoto yogwirizana ndi ntchito zabwino zimene takhala tikuchita pano pa dziko lapansi. Aliponso alemba amabuku ambirimbiri maka amene analemba zinthu zambirimbiri izo zimene zimatilimbikitsa inu ndine pamene tikukhala pano pa dziko lapansi kunena kuti tiwene kuti tikakhale motani potengera ndi mmene mawu a Mulungu amanenera. Alemba amabuku ambiri analembapo ndithu kunena kuti chofunikira kwambiri masiku ano ndicho kumachita chimene mawu a Mulungu amanena. Makamakaso tikamona mu buku limene la Mlaliki chapter 12 mu verse yake 13 ndi 14 pamene analemba kunena kuti mawu atha zonse zamveka zatha. Opa Mulungu musunge malamulo ake, pakuti choyenera anthu onse ndi ichi. Choyenera anthu onse akuti ndi chiti?
kuopa mulungu komanso kutani kusunga malamulo ake. Chifukwa chani munthu akuyenera kumasunga malamulo a mulungu komanso ndi kumamuopa mulungu? Verse 14 ikunena kuti pakuti mulungu adzanena mlandu wa zochita zonse ndi zobisika zonse, ngakhale zabwino ngakhale zoyipa. Choncho akuti mulungu adzanena mlandu wa zochita zonse zimene munthu anachita, zabwino kapena zoyipa. Tonse timadziwa zona kuti pa milandu sipamakhala anthu oyipa okhaokha, pamakapezeka ena abwino ena oyipa. Ndi chifukwa chake milandu ikazengedwa imezoti makakomera anthu ena komanso imepira anthu ena. Amangofotokoza zona kuti chani munthu ena aliyense adzakayima ku mpando wachifumu ndi cholinga chonena kuti adzakweruzidwe potengera ndi ntchito zimene anachita pamene anali pano pa dziko lapansi. Kodi muli kuchita ntchito zotani? Mudzakalandira mphotho yotani ndi zinthu zimene mukuchita? Tiye tizichitani ntchito zabwino potengera zimene Mulungu amanena. Zindikirani nena kuti Mulungu munthu anampatsa ufulu wakuchita zinthu zimene munthu angazikonde, koma Mulungu amafunitsitsa kuti nene tizichita zinthu zabwino. Lingalirani pamene Mulungu anangolenga Adamu ndi Hava ndi kuwasiya munda wa Edeni. Adamu wauza kunena kuti chipatso cha mtengowo musadye, nkuwasiya munda wa Edeni. Ndiyo zina zonsezi waloleza akhoza kutani akhoza kudya. Koma anthu adali nako kuthekera kopanga chisankho kofuna kuti akadye chipatso cha mtengo pakati paja. Zinthu zimene anthuwa adasankha okha koma mosemphana ndi ndani? Mosemphana ndi Mulungu. Zimene so timazionanso makamaka mwalenga m'buku la Deuteronomy chapter makamaka 30 kuyambira mu verse 15 matsika musi, pamene mulembi wa bukulo amakamba ndithu kunena kuti ndichititsa mboni pakati pa ndichititsa mboni kwa inu kuti kumwamba ndi dziko lapansi zidzutsene pakuti ndayika pakati panu mdalitso ndi temberero, komanso chani moyo ndi imfa, ndipo kotero sankhani moyo kuti mukakhale chani kuti mukakhale ndi moyo. Zosonyeza kunena kuti munthu aliyense ali ndi kuthekera kopanga chisankho chabwino kapena choyipa, koma Mulungu amafuna ndipo amakondera kunena kuti inu ndi ine tidzipanga chisankho cholondola. Choncho zinthu zimene Mulungu amaphunzitsa zimene inu ndi ine tingaphunzire kuchokera mu chapter imenechi cha 5 mu buku limeneli la 2 Akorinto. Choncho tikamawerenga buku limeneli makamaka tikabwera mu chapter yake cha number 6 tikadzowerenga mu verse yake 11 kulekeza verse yake 8, Paulo amadandaulira Khristu kunena kuti akuyenera akhale oyera mtima. Akuyenera akhale oyera mtima. Asamamangike ku ntchito za thupi, asamamangike ku ntchito za chilamulo. Asamakhala kuchita ntchito za thupi, asamakhala kuchita ntchito za chilamulo zimene ndi zosabala kanthu mu nthawi imeneyi. Chimene timachiona sobwino makamaka tikamawerenga mu verse yake 14 pamene analemba kunena kuti musakhale omangidwa mgoli ndi osakhulupirika, pakuti chilungamo chigona bwanji ndi chosalungama, kapena kuwunika kwanjana bwanji ndi mdima. Atatha kuwayamikira makamaka zinthu zambiri zimene Khristu achita bwino, akuwawuzanso kunena kuti musamangidwe mgoli ndi anthu osatani kodi osakhulupirira, anthu amene sakuchita mawu a Mulungu. Choncho alikupitanso kuwalangiza kunena kuti kodi zitheka bwanji chilungamo kukagawana ndi chinthu chosalungama. Zinthu zimene ndi zosatani kodi ndi zosatheka. Zimenenso inu ndine pa Khristu amene tikukhala mu moyo uno wa pa dziko lapansi tiyenera kuti tikaphunzire zinthu zambiri zimene zinanenedwa pamenepo. Choncho tiyeni tikaphunzire zambiri ndionena kuti tikasinthe mu machitidwe athu pamene tikukhala pano pa dziko lapansi. Ndi zinthu zofunika kwambiri kunena kuti tizikhala oyera monga mmene Iye amene anatiyitana ife ali oyera, ndiye Yesu Khristu. Makhalidwe anu mumakhala motani? Mumakhala moyera monga amene anakuyitana inu ali oyera kodi? Akhristu anzathu awa mu chapter ya number 6 chimenechi kuyambira mu verse yake ya 11 nongeza verse yake 18 anawalangiza ndithu kunena kuti akuyenera kuti akhale oyera mtima. Inunso ndi ine tikhale oyera mtima monga mmene mulemba buku la Petro analembera kunena kuti tikhale oyera mtima monga mmene Iye amene anatiyitana ife ali oyera mtima. Ndi zinthu zofunikira kwambiri. Makamaka tikamaonanso mu buku limene la 2 Akorinto chapter 7 zimangofotokoza za zinthu zimene Paulo ankamvera. Chapter 7 chimafotokoza kunena kuti pamene Timoteyo anamuyendera Paulo adakafotokoza zambiri yabwino imene Akhristu a ku Korinto amachita. Mwachifukwa chaichi Paulo adali otani kodi? Adali wokondwera. Chifukwa chonena kuti chani? Tito amakafotokoza zamene mpingo wa Korinto kutani ukuchitira, kunena kuti mpingo uwu walapa, ukuchita zabwino, kuchita motere. Ndipo pakumva zinthu zimenezi Paulo adalimbikitsika mtima. Zimene inu ndi inenso tiyenera tizikhala nazo makamaka, tizikhala ndi mtima womakondwera, womasangalala tikamva kuti anzathu walapa, osamakhala ndi mtima wasanje. Mpingo muno wake ndi Mulungu, si munthu ayi. Osamachita ndi sanje anzathu akalapa ndi kukhala mu mpingo wa Yesu Khristu.
tizikhala ndi chitsanzo chabwino monga mmene Paulo ameneyu anachitira. Tikamawerenga makamaka kuchokeranso m'buku limene la 1 Akorinto pamene tikufuna tikamalize ma chapter 9 oyambilira buku limene la 1 Akorinto. Paja tinafotokoza zonena kuti mabuku 9 ma chapter 9 oyambilira buku limene la 1 Akorinto makamaka amafotokoza za kuyamikira kwa Khristu amene wako Akorinto amene anawalangiza mu kalata yoyamba ya 1 Akorinto. Ndipo m'buku limene la 2 Akorinto ifuna Khristu amene wanalapa Paulo amawayamikira. Ndipo mu chapter 8 ndi chapter 9 cha buku limene la 2 Akorinto tikaona kuti anakamba kwambiri makamaka zokhudzana ndi nkhani ya chopereka chimene chimaperekedwa monga mmene mpingo umaperekera, komanso chopereka chimene anachifotokozera ntchito yake kuti chopereka chimene chinenso chofuna kuti mpingo ukuyena kuti ukathandize akhristu ena amene amakhala ku Yudeya. Ndipo tikamaona mu chapter 8 tikapeza kuti Paulo akuyamikira akhristu aku Macedonia makamaka pa nkhani yokhudzana ndi chopereka. Akuwauza akhristu aku Korinto monga mmene timadziwa kuti kalata ya 2 Akorinto iyi kulembedwa akhristu aku Akorinto. Ndiye pamene akuwalembera akuwapatsa chitsanzo cha anzawo amene akumachita bwino pa nkhani ya chopereka aku Macedonia. Pali zinthu zina anthu amava bwino ndi chitsanzo natu anzanu amapereka ku church kuja 10,000, 20,000, mwina 50,000. Ndiye munthu mwana inenso ndimene mapezeramo ndithopereka ndalama iti kodi ndalama imene ngati umapereka pang'ono umathabe kumatani kodi kumadzikoka kuti udzipereka polenga ndimene Mulungu amanenera. Mofanafana monso zimene Paulo anachita makamaka mu buku limene la 2 Akorinto chapter 8 pamene akuyamikira akhristu aku Macedonia ndikuyilemba kalatayi ndikuyitumiza kuti kodi ndikuyitumiza ku Akorinto. Ndiyo ngiyona kuti akhristu aku Akorinto akaphunzire makamaka poona ndimene Paulo akuyamikira akhristu amenewa akhristu aku Akorinto. Chapter 9 anafotokozanso makamaka zokhudzana ndi chopereka chomwechi zimenenso mwina anthu ambiri timakonda kuziwerenga zimene ndizopindulitsa kwambiri kuti tikazionenso mu tsiku la lero. Tikawerenge buku limene la 2 Akorinto chapter 9 mu verse yake ya 6. Koma nditi ichi kuti yense wakufesa mowuma manjanso adzatuta, ndipo iye wakufesa molowa manjanso adzatuta. Yense achite monga anatsikimiza mtima, simwachisoni kapena mokakamiza, pakuti Mulungu akonda wopereka mokondwera. Chapter 9 verse 6 ndi 7 Paulo analemba zinthu zimenezi. Zimene chinthu choyamba wayamba nunena kuti komechi ndinena kuti yense wakufesa mowuma manjanso adzatani kodi adzatuta, ndipo iye wakufesa molowa manjanso adzatuta. Wakufesa mowuma manja angofuna kuti uyu amene akupereka kwambiri Mulungunso adzamudalitsa kwambiri, uyu amene akupereka pang'ono Mulungunso adzamudalitsa pachani kodi adzamudalitsa pang'ono. Nkhani yokhudzana ndi chopereka pa madalitso ili choncho. Mumapereka zotani? Ndi vuto lalikulu kwambiri pa akhristu mu mpingo, pozindikira kuti akhristu ambiri timakhala ndi khumbo lofuna kuti Mulungu adzidalitseni zambiri koma timapereka pang'ono. Chofunikira ndi chani? Tiyeni timpatseni Mulungu chopereka chimene chikachitike mu tsiku limene loyamba la Sabata kamodzi. Lingaliraninso polenga ndimene mlaliki Malaki adawalangizira akhristu makamaka adawalangizira Ayuda aja pamene anachokera ku kapolo, pamene anadzafotokoza ndithu nena kuti Mulungu amazonena kuti mukundipatsa zinthu zosimphina, zinthu zosakhala bwino. Ndese ndinakuoni muonene ngati sindikutsekulirani chani kodi mazenera andalitso kuchokera kuchani, kuchokera kumwamba. Kusonyeza kunena kuti pamene munthu akupereka moyenerera, munthu ameneyo Mulungu amatsekulira mazenera ochokera kumwamba, mwachidule Mulungu amamudalitsa munthu oteroyo. Mwina titokha nena kuti timapereka koma sitimapereka moyenerera, tikazindikira nena kuti sitimachita zosakhala bwino. Alipo akhristu ambiri amene kumpingo maka adadzizoletsa kunena kuti ndalama imene ndimapereka ndi 100 kwacha. Koma nthawi zina zakenso anthu tikamapereka tidzikhuzikani mtima makamaka kupereka ndi kuyang'ana ndi mmene nyengo ilili. Pano pati kudziwa ndi mmene kwacha ilili ndiye munthu udzikhalabe kumalimbikira kumapereka ku church 50 kwacha. Sikuti tikuletsa kupereka 50 kwacha ngati opindula motenga nduna kuti ufunika kupereka 50 kwacha ukhazopereka. Koma vuto sizimachitika choncho. Akhristu timapindula zambiri koma timafuna kumapereka chani, kumapereka pang'ono. Tinangokhazikitsa kupindula pang'ono upereka pang'ono, kupindula kwambiri upereka bechani, upereka be pang'ono. Tikalero tikhamakhazo kuti kumutani tikumubera Mulungu. Mkhristu amene adzipereka potenga ndi mmene iye amatani kodi
amapindulira. Ndipo mu verse yake 7 ya buku limene la 2 Korinto chapter 9 akufotokoza nena kuti Yesu achite monga anatsikimiza mtima simochisoni kapena motani mokakamiza. Chopereka tikamapereka chimene kuti tichipereke kuchokera pasi pa mtima wathu. Pokhala kuti chopereka ndi limodzi mwa magawo asanu akupembedza. Ndipo tikamaona kuti munthu angapembedze bwanji Mulungu mu buku la Yohane chapter 4 verse 24 amatiyankha nena kuti timpembedze Mulungu polengera mu mzimu ndi muchani ndi muchoonadi. Ndero mene alukamba zokhuza ndi muchoonadi tipereke polengera ndi mene Mulungu amenenera. Tsono pa chopereka pa nkhani yokhuza ndi Mulungu amenena kuti chani tipereke mene tapindulira. Polengera ndi mu mzimu ali kutanthauza nena kuti tipereke polengera ndi mene tipereke makamaka kuchokera pasi pa mtima wathu zimene mulembe apakuzinena kunena kuti Yesu achite monga anatsikimiza mtima simochisoni kapena mokakamiza. Timene kuti tipereke kuchokera pachani kodi kuchokera pasi pa mtima. Umu ndi mene Bible limaphunzitsira makamaka kuchokera pa nkhani imeneyi yokhuzana ndi chopereka. Mumapereka motani muyembekeze kuti Mulungu akhoza kudetsani motani. Mumapereka pang'ono muyembekeze kuti Mulungu akhoza kudetsani kwambiri. Mulungu usale choncho. Mulungu amadalitsa munthu polengera ndi mene munthu yakutani kodi akuperekera. Tiye tiziperekeni kwambiri kuti Mulungu azidalitsa kwambiri. Zimenezi ndi zimene buku lopatulika ili limapitiriza kutiphunzitsa. Choncho tiye tikaoneninso kuchokera mu chapter imene cha namba 10 kukalekeza mu chapter cha namba 13. Tinanena kunena kuti ma chapter 9 oyambirira buku la 2 Korinto mulembi walemba pokoyamikira Khristu amenewa zimene taona pakomaliza pake wakakambanso zokhuza ndi chopereka zimene akalangiza Khristu amenewa. Ndipo mu chapter 10 kulekeza chapter 13 mulembi makamaka akwatsikimizira Khristu amene kunena kuti iyeyo ndi mtumwi makamaka pakutsutsa ziphunzitso zabodza zimene Khristu amaphunzitsa kumene ku Korinto kunena kuti Paulo si mtumwi wa Yesu Khristu. Ndipo kotero Paulo amatsikimizira Khristu amene kunena kuti iyeyo ndi mtumwi wa Yesu Khristu zimene timaziona ndithu tikamawerenga buku limene la 2 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 22 kulekeza 33 pamene Paulo amafotokozera Khristu amenewa zotenga ndi mmene iyeyo adavutikira pa nkhani yokhudzana ndi kulalikira Mulungu. Amawazo kuti ndidavutika kwambiri ndi pa nkhani yokhudzana ndi chani kodi pa nkhani yokhudzana ndi kulalikira Mulungu zimene zofunikanso na kuti ndine tikazione makamaka mu buku limene la 2 Korinto chapter 11 mu verse yake ya 25 pamene akunena kuti verse 25 katatu ndinamenyedwa ndi ndodo, kamodzi ndinaponyedwa miyala, katatu ndinatayidwa posweka chombo, ndinakhala m'Yuda, ndinakhala mkuya tsiku limodzi usana ndi usiku. Apa mu verse yake imene makamaka Paulo akufotokoza za zimene zinachitikira imene yankatani kodi ankalalikira uthenga wabwino. Zinachitikira zotani akuti munthu ameneyu adakhala ndithu akumenyedwa, ndi ndodo, adakhala ndithu akuponyedwa chani akuponyedwa miyala, ndipo akuti katatu kosoponyedwa kotani kosweka, ndipo ndinatayika ine posweka chani kodi posweka chombo. Zimene tonse timaziona bwino ndithu mu chapter 27 ndi 28 cha buku la Machitidwe a Atumwi pamene anali mu ulendo pa nyanja kupita kuchani kupita ku Roma kuja pamene chombo chinasweka pamene anthu anali pachani pamene anthuwa anali pamadzi. Zinachitika zinthu zosakhala bwino kwambiri. Choncho ali kufotokozera mwa zinthu zimenezi mmene iyeyo anavutikira. Komanso tikamuonanso mu mavesi ena amene wapo pamene amafotokozera zonena kuti pakulalika uthenga wabwino akuti ndinatani kodi ndinamenyedwa. Verse 32 ndi 33 analankhulaponso zinthu zina zofuna kunena kuti ndine tikaziwerenge ndi kuzimvetsa bwino. 32 akunena kuti m'Damasiko kazembe wa mfumu Areta analanditsa mudzi wa Damasiko kuti andigwire ine, ndipo mwazenera mu dengu ananditsitsa pa khoma, ndipo ndinapulumuka m'manja. Apa Paulo akufotokozanso mwa zimene zinachitikira ku Damasiko. Ku Damasiko kunachitikira zotani akuti kumeneko zinapezeka kunena kuti kazembe wa mfumu Areta akuti analindizitsa ndithu kuti mudzi wonse ukuyenda kuti utani kodi kulengeza kuti mudzi wonse ukuyenda kuti ungwire ndani kodi ungwire Paulo. Ndipo kutenga ndi mmene midzi imakhalira mu masiku amene imakhala kuti mudzi ngati uli mudzi woti Damasiko imakhala kuti ndi mpando ozungulira chani ozungulira Damasiko, ndipo anatenga alonda ndikuyika pa khomo limeneli lololera pa chipata chimenechi kunena kuti munthu ameneyo Paulo akamatuluka amutani amugwire. Koma zinthu zimene zitadziwika Paulo alifotokoza ndithu kunena kuti iye anatani kodi anatulutsidwa mu mdengu. Ndipo tikamaona mu mavesi omwe amafotokoza ndithu kunena kuti adamenyedwa ndithu ndi chikwapu akuti mu maulendo 39 kuchotsapo kamodzi.
zimene timaonanso mu buku la Deuteronomy chapter 25 mu verse 1 ndi 3 pamene timafotokoza kunena kuti chilango chokwanira chimene anthu amapereka makamaka Ayuda mu masiku amenewo chinali chomenya munthu mu maulendo okwana ngati kodi okwana 39 ukamenya maulendo okwana 40 umakhaza kuti wamulanga kwambiri munthuyo. Izi ndi zimene Paulo makamaka adawauza Khristu amene pakwatsikimizana kuti iye ndi Khristu makamaka pakumafotokozera zamene iye adavutikira munthu amene ankalalikira uthenga wabwino. Tingaphunzirepo chani? Nzathu amene yankakumana ndi mavuto amene ankalalikira uthenga wabwino koma sankasiya. Inunso ndine tidzigwirani ntchito imene yakulalikira uthenga wabwino. Chingakhala anthu ena ake angamayende ndi kumanyozetsa mbiri yathu kunena kuti amene aja musamatani musamamvere. Mpingo timene nena kuti Khristu tidzingolalikirabe uthenga wabwino. Alipo anthu amene amenenana mwina zosiyanasiyana kuti musamamvere kuti musamamvere. Ifeyo nkhani yathu ndi chani? Tidzimva tidziyesa zonse ndi kumasunga chani? Ndi kumasunga chokomacho. Motengeranso ndimene Paulo amalimbikitsira Khristu kwawo zonena kuti ineyo ndine ndani kodi? Ndine mtumwi ndithu ndipo onanizi zimene zinandichitira onanizi zimene zinandichitira. Ndiyo nginota Khristu amene akamukhulupirire mtumwi ameneyu mtumwi Paulo. Taphunzirapo zambiri zimene zingathandizire mwajibu wathu wa Chikhristu kunena kuti ukasunthe kuti tikapitirize kuyenda mu moyo wa malemba kuti malemba amanena kuti chani. Ndi zinthu zofunika kwambiri kunena kuti pamene tikukhala mmoyo Khristu tidzichita zimene malemba amanena. Zimenezi ndi zimene timafuna tigawane mu tsiku la lero popogalamu inakudza Bible langa imene amakupatsirani ndi Alilongwe School of Biblical Studies. Alilongwe School of Biblical Studies kumbukirani nena kuti alomasuka kuyankha kapena kuti thandize mafunso ena losa Bible amene timakhala nawo. Mwina amene akuchokera popogalamu iyi yakudza Bible langa kapena mapogalamu ena losa amene Alilongwe School of Biblical Studies amachita chingakhalenso mafunso ena onse okhudzana ndi Bible. Tikhoza kutumiza funso lathu kapena ndemanga yathu ku nambala iyi 022 766 018. Mulungu odzakudalitsa akudalitseni nonse ndipo mu tsiku la lero muli ndine mbale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona